Wonderful people. Yeah, man, blessed to each and every one, man. Yeah, man, a glorious day, a glorious nice food. Tasha cook. Look at it, people. Look. My, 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 my. Look, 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 the people. See dem here. What yuh call this, Tasha? Curry shrimp. No, this one. Oh, that's a cupcake. Cup. Oh, can't win. Six love, six love. In Jesus' name, amen. God is good. All the time. God is good. We pray. Bless my people. I see D&G look. Catch that, you know. Give God thanks, you know. Yeah, man. When they ain't put none in there. Yuh put mi hand inna di car, look deh. Yuh see it? Yuh cyaan trouble it, yuh know. A go let it go, mi. Wonderful people. Yeah, man, blessed to each and every one, man. Yeah, man, a glorious day, a glorious evening, a glorious afternoon to each and every one. Yeah, man, a mi sister birthday. Yeah, man, mi a go just go up deh, spend a good time wid him and move again. So, unu will see. Yeah, man, D&G, God is good. A go unu a likkle pinch. Yeah, yeah. Remember, Auntie Rosie a come check mi early a morning. So, I will show unu. Yeah, man, so unu just stay tuned and watch a likkle part deh. Give thanks and praise, yeah, man, and thanks to each and every one. Yeah, man, unu will see. Bless up unu self. Yeah, yeah. Yes, people, that's a nice food. Tasha cook. Look at it, people. Look. My, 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 my. Look, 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 the people. Yummy. Yeah. One part, one part. Let me show you this. You want rabbit? Alright, people. Delicious ox. What yuh name, Tash? Oxtail. Oxtail. Mi can chat good, yuh know, people, yuh know too. Bredda D can talk good. I get a mi sister birthday today, so, yeah, man, want Tasha a treat her. Yeah. Hey, see, chicken wing dem deh, leave alone, so, you know. People, a mi Tasha give this, yuh know, people. You want piece of lamb? Mi take mi something, yuh know. A million dollar worth of food this, yeah. It's a roast lamb. Roast, huh? Lamb. Okay. And we get a piece of rabbit. Alright, my people, rabbit. You want a big, you want a little piece or a big piece? One little piece, you know, mi taste it. I don't even know, mi have piece to put your food. Thank you. Look at this. You're welcome. Thank you, Tasha. Okay. Yes, mi people, see deh. A mi a first, a nuh fi mi birthday now, a mi a first one get. My God. God is good. All the time. All the time. God is good. We pray. God deliver. Amen. Amen. God bless and sanctify all this food while we eat it in Jesus' name. Amen. See dem here. What yuh call this, Tasha? Curry shrimp. No, this one. Oh, that's a cupcake. Cup, chocolate cupcake with cupcake. Blueberry filling. Come on, people, come get some of this food, yeah. Quick and fast before it done. What dem fi do? 'Cause it soon done. All right. You just ask them what they want. Yeah, yeah. Yes, people, mi get a drink here, yuh know, but mi nuh know weh it name, yuh know. So mi a go ask question. Tasha, can you tell me these drinks? Aperol Spritz. It is a drink from Italy. It's a drink from Italy? Yes. Aperol Spritz. Well, mi cyaan call a name yah, mi nuh hope yuh cuss down bad word so. Yeah man, mi sister birthday girl, yuh know. Yeah, she enjoy. This beautiful lady treat my beautiful sister. And dem wi gi people wid di food. Sauce, sauce food. No, so yuh a go by yuh own. How much come there? 12, 12, that's What's wrong with that? So, what take dem out today? Give me your drink and your juice. Give me your drink and your juice. Okay, so if you see like a big thing, I don't know. Yeah man, yuh see, di kids dem a enjoy demself inna di water. Yeah man, nice sweet water. Post this on the social media. Huh? Okay. It says, what does it say? D&G. D&G, God is good. Level 6. Pose bungalow. Pose and pass. Pass out. And you can't think of him going there, but let me go. You finish now? Call it the infantry. Why am I gonna my mortgage signature? All right. Yes? What you have? Dem shoot yuh. What you have? Two mi have, Dada. You finish peeing? Come, mi take it up for you. I want to know where you brother. Come down over the bed and come on. You can't test me. Go if you go. Hey. You can't put me. Pass it over and come. Come on, let me there, boy. Quiet there. Two there. Broke my son, you can't count. No, no. No, sir. But fight. No, sir. Where? Man, why you move now? Look at your pants, you don't have to tie. No, no, man, you know, see, dem have to take time off and run around with the boys and me pose and pose. You can't win, no? Ask me if you can't win. You can't win, you can't show me hand. Show me. Yeah, win. You see me hand. Why? Mi nah ask yuh. That's why yuh nuh bet di money. Yuh be a bet. What yuh a bet? 5 grand get 5 grand. No, man, just pick di money, a bag di money there, man. Yuh a bet mi real money, brother. Yuh a bet 20 grand. 50. 60. 100. Yeah, I'm gonna give you 200 back. Yuh go down there, that one. Yeah? Yes, sir. Yuh jab off mi a while ago. Mi can't buy a pizza, call, call, call. Sit down. Three this. Get down here. Oh. What you have? Four mi have, man. Yuh can't read mi, no, 'cause mi play a one, so chicken. Mi name call Chicken Lee. Yuh can't read mi. Confuse di enemy. Huh? Two D&G. Right away. I will just pay him. He double seh, "Hallelujah! Mi am good." Confuse di enemy. Pass am now. I winning pass too. Play, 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 lose. Shut yuh mouth and throw in yuh hand inna di air. Throw in yuh hand, dead hand inna di air. Throw in yuh hand. Throw in it. Train yah. Mi have card. Yuh have card. Train yah. Sure. One. Ace. Mission cut yah. One way. What? Mission cut double six. Cause him name Six Deuce. Back yuh seh. Yuh deh. Dem train yah now, lad. Buy yah, buy. Yeah, man, right away, man. Yeah, man. Hey, Miss Joan love yuh, though, brother. Eh? Miss Joan. Miss Joan, big up yuhself, man. Yeah, right. Mi a tell yuh. Two of dem. Which one? Di man buy a green one, dat mi know. Who, Bambai? Bambai. Who? Bambai. Yeah, di man this. Dem started. Sit down, man. Sit down. Girlfriend. What? You're right. You're on the. No, I know you do that. You're on the. Nah, no do so, man, yuh know. Yuh mean? Let mi run from it. Nuff man a play number two. Nuff man a add Vaseline up fi two. I don't get paid now. Yo, hold on. Alright, hold on, hold on, hold on. I don't get paid now, brother. Can't lose. Alright, hold on. Alright, I want a pass, sir. Pass. Can't lose. Hold on. Up to lose. Hold on. What that you want? Let yuh drop di fight. It's four again, man. Yuh man bother unu, yuh know, man. Yo, yuh man bother unu, brother. Yuh man seh unu hide and Vaseline up it too. Yuh. If yuh pass, yuh mean? Then yuh wanna win. That have to do with make yuh pass, yuh. Pass who? Hey. It's alright, it's alright. It's alright. You hear that? Oh, yuh can't win, man. Yuh can't win. Can't win, man. What do yuh have there, man? Are you a better man? Mi seh mi pass, eh? Give mi a hand, good man. Yuh pass, man. Yuh pass too. Yuh, yuh pass, man? No, mi nuh pass. Yuh tell him man come. Yeah, yeah, tell him man win. But if yuh lick him good, him can't win. Take yuh double six. But take it. A two yuh have? One. Yuh pass that one. We nuh have a man get the family there. What yuh mean? Somebody take come. Come on, buy, man. I buy and mash up the game, no, buy. Mi win, man. Hey, buy. Let me move this, buy. Two million, man. Buy. But mi, I wonder what you say, you know. Just stand up, yuh know, man. Yeah, go on, go on. Two million. Go on, go on, go on. Just, no, just take, just play, no, man. I want go on here. Thank you, I will never see. Yeah, mi, I want that. Mi know mi name five. Yeah, so then, where they? The man have to drive now. Yuh see a boy buy. Don't tell me what I, what I, what I, what I, one. Much after, sir. One. See six here again. See six there. Oh, run up him out, eh? Cut it down to five, number. Yuh can't cut it. Yuh can't cut it. Put pressure, pressure. Alright, people, di game a heated, yuh know, people. Mi a tell yuh seh di game a heated. Yeah, man, a mi sister birthday, yuh know. Di people dem deh, dem a enjoy demself, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, dem a enjoy demself, yuh know. Everybody eat and a enjoy demself. Yeah, man. Yeah, man, when boy want grease, you know what that is. Yeah, man. One no more. One no more. Yeah, one no more. One, mi brother, pressure mi, yeah. Yeah, but Alright, look, look, look. You better food no buy. Boy, stand up, yo. Weh yuh seh? So, yuh can't call dem out fi mi? So, who mi play? Double blank, double ace, double two, double three, double four, double five, double six, and double seven. So where yuh find that? You never see it? No, sir. A German yuh go. See it there. But I will keep going down here, give me. You still can't win. Oh, yeah, I mean, get more, I know more. Yo, I know more every money. Hey, come on. I'm buying the table. I mean, and what the bad dem now? You have any money? Come here, sir, now. Yo, you better take him up here. Get up. You better take him up. What's up? You're playing now. You're playing now. You got a ball, you got a ball game, sir. Alright, let's see if we can buy. I cricket you play. Let's see if we can buy this up here. You can't buy nothing. Let me tell you. Come in the yard we have. No card, no hard still. Hey, watch out. I want them. I want them. Oh, look, Patrick. Put it down, take a good look at everybody. Look here. Mi nah seh nothing, man, sir. Murder! Hey! Play, Tasha. Yo, don't give me an argument. You hear? A gunman this. Alright, come out, you know me? 4 plus 7 and 4. So when we get here, you can make nice. Alright. Hey, you get the other, you get the other. You get the other, go and pass me. Yeah, man, damn no game hot, you know, people. Yeah, man. But yuh two game gone. How many people you going to game? No. How many ball gone? Five games. Two ball gone. And mi gone three. And mi win three game. Did I game? Two yuh win. Two mi gone. When man mi go. No, boy. Where, where? When mi win the one? When mi gone, mi win the. No, no, no. When Tajan mi win, a three mi gone. No. Yeah, man, a three, a three. A three. Yes, a three. Kill dem and bury dem, boy. Come on, mi a give dem, remember the game. Son. And dem want rob yuh one, boy. Papa. Yuh enjoy yuhself? Yeah, man. I'ma catch yuh when yuh finish. Yeah, man, I'm done, man. I show yuh what I want. See me there. Wait, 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 wait. Hey, can't win this, huh? Go! Peace socks! And Bobby socks! Oh! Murder dem! Move dem! Murder dem! Murder double deuce! How that man? Yo. Where dem come from? York Town dem come from. Nobody know dem. How much that? Five, eh? Five that? Five. Dem want yuh fi know fi deal wid mi too. Mi seh yuh know fi deal wid mi. Don't rank yuhself wid mi. I'm boy. Yuh know what, boy? Oh, can't win. Six love, six love. So, after Auntie Rosie, yeah, man, now yuh see that part of clip deh. Yeah, man, so guess what? Thanks to each and every one. Yeah, man. God is good. All the time, all the time, God is good. We pray and God deliver. Blessed my people. Yes, Auntie. Yes, right pon di side, inna gravel. Bless up, Auntie. Yeah, man, every time. Yeah, man, real Auntie, yuh know. Yes, sir. General. True man, true man, woman, a general. Oh, where's the machine? Yeah, man, blessed lady, man. People nuh can see wah a gwaan, Auntie deh pon di side. Yes. Yes. Blessed Auntie. Papa, yuh see Auntie? Look good. Yes, people. Bredda D seh him a go up inna di coconut tree, yuh know. Seh him better than a young boy. Boy, mi a try, man. Mi a go try a long time, yuh know. But yuh see Auntie, a climb pon di moon fi Auntie right now. Remember that. Ball Head and Auntie Rosie deh. Yeah, man. One drop, one likkle one. Try him. Old boy inna tree. Man, years. Man, yuh start one this, but yuh hold on too early, man. Yuh tired. Shoulder nuh good, can't mind di weight. Gone up deh, man. Dark. Yuh have to rest, man. What's that? One round this side. Yeah. Round. This? Yeah. That nuh feel so fi yuh. Feel like a, and they look dry, man. Yuh nuh feel? Him a pick, man, him a pick. Him bad, man. More left inna di same bunch, man. Yuh tired, man. What did I? Yeah, di same bunch. Two. Take yuh time. Pop down dry coconut and everything. Yeah, man, it's a quick dry one now. A boil up. Di rest di hand weh yuh use now. And pick it, use di next hand now. Pick it one a yuh hand, a yuh head. Yeah, closer one to yuh now. Coconut drop, man. Him bad, man. Man, people, Bredda D a cut down yah now. Long time mi didn't skill. Hey! Yeah. Blow steam again, man. But Bredda D, yuh badder than mi, man. Oh, boy. It's people. Yeah, man. Bredda D put dem a ground. Yeah, man. A old boy nuh want shit. Yes, sir. When I come and talk to Rosie, yeah, man, mi get strength, man. Yeah, man. Yeah, right. A true, General. Yeah, man, ballad. Buss one coconut fi Auntie drink inna di morning, yeah? Yeah, man. Fresh off a tree. Auntie Rose nuh fussy. Alright, Auntie. Oh my God, it tastes good. Nothing like a coconut fresh off the island. Fresh off the tree. A tree, take it over. That turn dry. Up so cooler. So cooler. Dem a time on the morning. Weh yuh seh? Yeah, man. Yeah. A tarpon hook dem deh? Yeah, man, a hold on tarpon wid it. Yeah. I go in. Next year. You know this is our name. Next year. Yeah, tarpon is a year. Well, Auntie. Auntie. Yeah. Yeah, man, thank you again, man. You're welcome. Yeah, man, I'm glad yuh touch mi soil. Yes, sir. Yuh foot deh pon right off mi soil, yeah. Right. Give thanks, no? Every time. Yeah, man. Yes, mi G. Respect, all right. Yeah, man. So when nuh